An má tíre I ddíma, is narag a cráwa lome. A lich is a scrisla fevris, a chrúba chíl ma grimme. Liansha mé is liansha mé. Is gan eitla halawala. Lig ma stad an jawel, solar liamsha I mawala. Hashi an anorexia nervi ma sa vanskal, fan am groma I creatnu na manskal agus ag tashu snalskal, fi se kingal emiche as smart go helis go homlan. Fi ma ag genu na haar teste agus ag ganam kierna fi ma geri portfolio chruhu la hal na halskala. Fi ma harva obsessive lish, fi ma ag genu rudi arish agus arish agus arish agus fi ma cur an urgent brew arm hain. Nar a hashi mas nal skalin sin vi ma lan chente na hor ma gerin chursi enu agus na beisne et trog ro ma geri holon agus dagman halaste. Lian ma arm and sin lesh an hingal notion of a geri smart online of a ogum maid of a echiogum la smart of a ogum ridden chart. Nur vi ma a calu mechan, vi ma fal sesti want ha gaste as an rudder fad at he was stida da hopla bommetje vi sin emiche agus vi ha e jirusta a chiad ché melin sin gro ma geri ní smó mechan a calu is comórtas a vi on lom hain gro ma geri a want mar ag an am sin héilma gro ahan résile sa síl cailte I rud is smó I bhreathmana a móthúthain aontainn tá fáileadh. Chailmeann seart a splanc sin agus an simsins na rudaí le go bhí sama go mbunta. Bhí ácaid mhór sa teile agus bhí mór daoine sin na bhac ma le breis agus bliain. Agus bhí daoine gan cara mar bhela a bhí omlan difriúil ó ribh sin. Is dótha gur scanraí se daoine, dahain me agus bhísa gom go ró barúil difriúil ag daoine fuam go bhaca siad ma ar bhela difriúil gur ahain siad gur ó rudan teart go heilis go homlan mí cheart. Haisi ma smuoitiú níl daoine eile mar seo tá rudan teart aistethe go le ré. Bhí sé aontainn tá táhairta a hanine inné a bheith ag ré an rud céarna lom. Is do háta ma a bhhaid níos oscailte mar ghainnis a ag an am sin bhí me chodúnta síos gur chuidí se go mórlam go ró a hanine ag tuairt an teartairt céarna dú. Chuime chuig doctor a bhín pléile idir bia, chuime chuig cóirlear a ha rud a smó chuidí lomsa na a bheith ag lord go hoscailte faoi. Bhí sé dalaí lord faoi na rudaí seo ach as ruda groma a dine níart sin na fácla chuir agus a bheith onracha faoi agus seart a adháil go ró dúchlan an sin chuidí se go mórlam agus bmhóthaí ma go ró uala bunte go ró an farsan teart sin na teartaráist go rón anam sin I teartaráist. So des me sin níos bhí ma go heilis go homlan gafa le ceol agus féinne gan chur top the pops agus ruirtí mar sin. Leor a chuidí go mórlam na díormhaisnis Billy Piper. Is cohann go fáil gus ar top the pops agus chéal me se I gcónaí gur sé aonanta. Ceapan daoine go minic go maineann anorexia leis an féin íha a bhain. Léirí Billy Piper go héanta sáir sa leor gur bhain se le brúin níos sa síl, chuidí sin go mór na scialtaí sin na chluisteáil, tíonn tún sin go darlaíonn se do dhaoine eile. Thug se misna dú, agus thuig me actually ní seo an deireadh seo an tús.
Dí riomhalaigh agus bhuair 100,000 fáilte isteach go se le sin ar radio Rira, lomsa sin a dúhan, Tá mai teartha go. Díorthainn ghfuil se aonanta táhairta luirte le cairde nó le teile san dríart. Bíonn se dalaí sinna dhéanú ar dús ach éiríonn rudaí níos fosa tá chóra sin agus an chain sin tá se chótáhairta. Bé réim sé aonanta ceáil a gin dtí fásta ar chléir neart mhain ura chunig í léinn ar radio Rira.